Hmo no muaj sij hawm zoo thiab, kuv ua khawv koob Hmoob yuav rov qab los qhia ib zaj khawv koob uas lawv hais tias cim riam es pw koj ua npau suav dab tuag na. Koj ua npau suav dab tuag los yog koj mus pw ib leeg tom teb los yog tom tej hav zoov uas koj tsis tau luag na, es koj yuav ua khawv koob kem rab riam rau ntawm koj lub hauv ncoo kom koj thiaj li uas txhob ua npau suav phem na yom. Ces kuv qhia vib thi uas nej yuav ua na. Nej muab rab riam los na, ces nej tuav rab riam thaum nej yuav pw ces nej tuav rab riam, ces nej hais li no na: Sij loj theev yob yob tis yob yob, txheev tos tis ib leev puab tob, tua zeej xeeb mas tua kiv xwb, cim zeej mas zeej txus cuab, cim tuam zeej xyov kiv txawv tshwj meej no na. Ces nej muab kiag rab riam kem kiag no, ib teg tod los ib teg tod los, nej kem kiag peb teg, ces nej rov qab hais: Sij loj theev yob yob tis yob yob, txheev tos tis ib leev puab tob, tua zeej xeeb mas tua kiv xwb, cim zeej mas zeej txus cuab, cim tuam zeej xyov kiv kab mab lej txawv tshwj meej no na. Ces nej rov qab muab rab riam kem kiag tod los, kem kiag tod los, kem kiag tod los. Ces nej rov qab hais dua, npaj no kuv yuav hais kom qab qeeb na. Sij loj theev yob yob tis yob yob, txheev tos tis ib leev puab tob, tua zeej xeeb mas tua kiv xwb, cim zeej mas zeej txus cuab, cim tuam zeej xyov kiv kab maj laij txawv tshwj meej no na. Ces nej hais li no tag ces nej muab kiag rab riam ntawd coj los tso kiag hauv nej lub qab hauv ncoo na, tso kiag hauv nej lub qab hauv ncoo ces nej pw ces nej tsis ua npau suav phem li os na.